Hello viewers, today we are going to bring you numbers, of course in 3 languages. A lot of kids knows how to count numbers. Some can even make songs with numbers, but they don't know how to write it. That is why we are commencing in writing. I could have concentrated in my own language, Nigeria, Igbo, but my kids are French. That is why I forced myself to include the French. Of course, I'm not good in French. Other kids speak English. They are from my dialect. If I don't include English, they also cannot be able to understand what I am saying. That is why I include 3 languages. One. In English. O N E O N E O N E. One. In Igbo. O T U. Otu. In French. U N U N U N A. One. Otu. All of them are one. In different spellings. This is English. This is Igbo, my dialect. This is French. Two. T W O. Two. T W O. Two. T W O. Two. Igbo. Abwa. A. B. U. O. Abwa. A. B. U. O. A. B. U. O. Abwa. French call it de. U. Is. Is what? Deux. D. D. U. Is. Deux. Three. C. T. H. R. E. T. H. R. E. Three. Igbo call it ato. A. T. O. Ato. A. T. O. Ato. A. T. O. Ato. French call it trois. T. R. O. I. X. Is X. It's not is X. There is difference between is and S. In French,
This is French, but they call this one X. Mais moi, Trois. je vais faire 3. 3. Non, 3. 3. 3. Je croyais. 4. 4. F. F. O. O. U. U. R. R. F. F. O. O. U. U. R. R. 4. 4. F. F. O. O. U. U. R. R. 4. 4. Igbo call it ano. Ano. A. A. Ni. Ni. O. O. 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 Ano. Ano. French call it cat. 4. Q. Q. U. U. A. A. T. T. R. R. E. E. A. A. U. U. A. A. T. T. R. R. E. E. Cat. 4. Cat. 4. Cat. 4. 5. 5. F. F. I. I. V. V. E. E. F. F. I. I. V. V. E. E. F. F. I. I. V. V. E. E. 5. 5. Igbo call it ise. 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 E. I. C. C. E. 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 C. C. E. E. Is C. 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 E. E. C. C. E. E. Comme sie. C. Sie. C. French call it 5. 5. 5. 5. C. C. E. E. N. N. Q. Q. C. C. E. E. N. N. Q. Q. 5. 5. 6. 6. X. X. I. I. X. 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 I. I. X. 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 I. I. X. X. 6. 6. Igbo call it Ishin. Ishi. E. E. C. C. N. E. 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 C. C. E. E. C. C. E. E. C. C. E. E. C. C. E. E. French call it 6 also. 6. Also. 6. 6. X. X. E. E. X. X. You see the pronunciation is different from a writing. English write it X. X. S. S. I. I. X. X. S. S. I. I. X. X. French write it X. S. E. E. X. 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 E. E. X. X. The different is pronunciation, but they are the same thing. 7. 7. 7. 7. S. S. E. E. V. V. E. E. N. N. S. S. E. E. V. V. E. E. N. N. S. S. E. E. V. V. E. E. N. N. Igbo call it asa. Asa.
asa. Asa. French call it set. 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 X S. E E. P P. T. T. X S. E E. P P. T. T. Set. Set. X S. E E. P P. T. T. Set. Set. 8 8. E E. I I. G G. H H. T. T. E E. I I. G G. H H. T. T. E E. I I. G G. H H. T. T. 8 8. 8 8. Igbo call it asato. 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 A A. C C. A A. T T. O. O. Asato. Asato. A A. C C. A A. T T. O. O. A A. C C. A A. T T. O. O. Asato. Asato. French call it huit. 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 H H. U U. I I. T. T. H H. U U. I I. T. T. Huit. Huit. 9 Nine. N N. I I. N N. E I. N N. I I. N N. E I. 9 Nine. N N. I I. N N. E I. 9 Nine. Igbo call it itolu. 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 I is a E. E T T. O O. L Li. U U. E E. T T. O O. L Li. U U. L Li. U. U. In Igbo, L is L. English call it L. Igbo call it L. Li. Igbo call it L. Li. English call it L. L. Igbo call it L. Li. In French is neuf. Neuf. N N. E E. U U. F. F. N N. E E. U U. F. F. Neuf. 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 10. 10. T T. E I. N. N. T T. E I. N. N. 10. 10. T T. E I. N. N. Igbo call it iri. Iri. I I. re Ri. I. I. I I. re Ri. I. I. French call it R. R. R is a French. R is a French. English call it R. R. Igbo call it re. Ri. Re Ri. R R. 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 I I. re Ri. I. I. I I. re Ri. I. I. Iri. Iri. This. Dis. French call it this. Dis. This. Dis. D D. E I. is. X. D D. E I. is. X. D D. E I. X. X. French call
English call it I. I. French call it E. E. Igbo call it E or C. E. Parce que is isen. E-C-E. Isen is E. Like French call it E also. But English call it I. I. English call it I. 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 9. I. Nine. I. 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 French call it E. E. Okay. French call it E. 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 Igbo call it E. E. Come enwe. Ewe. Come enwe. Ewe. Were. Were. E. English call it E. E. English call it E. E. Igbo, the way you pronounce it is the way you write it. French have a lot of conjugations. Pronunciation and writing are not always the same. You see it, luit. You see it, cinq, trois, deux. The spelling is almost different from the pronunciation. We cannot go more than this because it's 3 languages. 3 languages is too much for us to reach to 20. 10 is okay. Maybe next time we'll do from 10 to 20 so that the time will not be too long. I hope you enjoy our videos. If you never like us, please Like us. If you never subscribe to us, please Subscribe to us. We are just beginner. We know that we might not be perfect to your taste, but we promise that we are growing small. Thank you very much. We love you. Goodbye. T. U. Otu. Otu. Ekiri abụọ. Abụọ. A. B. O. U. Ekiri atọ. Abụọ. Atọ. A. T. O. Atọ. She said